Good morning, jotono no phung kaham. Ani joto Facebook o friend tongnai rokno, tei jara social media tongnai rokno. Tini ang tini live ma chakmani khe omo hai. Chini kaisa lamano twiwi ang kaisa lukurokno sana muchungo, tei chini MLA minister rokno ang sana muchungo. Chini Ompi RD block under ni Kila to ba Udaipur, ba Udaipur to Sechua road. Tabok chini Ompi RD block khe motamuti no paijak wnglaha. Chini hambai ma rwo chini borom gwnang sir Sindhu Chandra Jamatia no, 41 nong Ompi MLA Sindhu Chandra Jamatia no belai kheno hambai ma rwo. Boni under ni road bo swnawi rwlaha ba naithok khe khlaiwi mwlwi khairokha. Hinkhe ta ang yang Bagmani MLA Rampodo Jamatia no ang, chini Rampodo Jamatia no ang request khaina muchungo, boni area bo daiti daiti khlaiwi complete khlai rwani bagwi ang phunuknai. Omo khe chini Ompi RD block under ni lama ta apatot hamwi kha swnajak wngkha. Tabok Bagma area ba Kila RD block under ni twi hinkhe no lama belai no condition hamya wng tongo. Hani bagwi no ang request khaina muchungo chini borom gwnang sir MLA Rampodo Jamatia no, kisa kindly lama rok swnamwi rok khe belai no chanai, karon jara office khlainai rok, jara chakri khlainai rok yang phaio ni bagwi laisino belai no kosto mano lama hamya ni bagwi. Naidi, omo wngkha ang phunukna, welcome to South Bromra ADC village, Kila RD block. Omo khe Kila RD block under wngkha. Hinkhe yang, ang yang phunuknai, yang khe chini Ompi RD block under wngkha. Hinkhe apatot chini Ompi RD block under ni khe no pura lama mwlwi wnglaha. Hinkhe ang paiphlai hambai ma rwo chini borom gwnang sir MLA Sindhu Chandra Jamatia no belai khe hambai ma rwo, boni under jora twi le tabuk jora twi lama le hamwi paikha. Hinkhe ang chini borom gwnang sir MLA Rampodo Jamatia no boni under Kila RD block under ni bwskang no bo naithok khlaiwi daiti immediately khai rok khe belai kheno hamnai, tamo hwnmale nirok khaiya hinkhe tei swba khlainai, hani bagwi ang nirok no request khaina muchungo. Naidi belai no lama condition hamya Bomra, mane Seswa to Udaipur je lama tongmani Kila under ni khe belai no hamya, belai no kosto wng tonglai, omo hai se idok thung kakjak. Ani bagwi kisa swnai rok hai khe belai no chanai. Tabok dari tabok phai tongo borok rok. Belai kosto khe yang twi ma phai ma tongo. Je Kila under ni khe tabok lama haya wng tongo ha. Hane ang request khaina muchung chini borom gwnang sir MLA Rampodo Jamatia no daiti daiti immediately khai rok khe belai no chanai. Hinkhe ang aswk no mwthagwi jotono no hambai. Ani Rampodo Jamatia jodi se khwnawi tong hwnkhe borom gwnang sir MLA Rampodo Jamatia khai khe immediately khai rok khe belai no chanai, hambai.